Joo, tervetuloa taas minun matemaattikkaylässannet videoblogissa. Minun nimi on Jan, ja mulle meiltivät ilmaiset matemaattikkaylässannet. Olen nyt 20 videot erinevät ylässannettega ära teinud, ja ühel päeval tuli mulle meelde, et ma ei ole pannud sellesse ylässannette kogusse ühtegi oma välja mõeldud ülässannet. Ja ma mõtlesin, et 30 alguseks võiks ju ühe niisuguse ülässande teha. Niisiis, täna näitan ma teile ühte ülesannet, mis on minu enda välja mõeldud ja mis on olnud matemaatikavõistlusel valti tee. Ja ülesanne käib ühe tasandi kohta, kus meil on antud kolm punkti, mis liiguvad. Ja need punktid liiguvad ühtlaselt ja sirgjooneliselt, kus juures on teada, et kõik liiguvad erinevas sihis ja erineva kiirusega. Niisiis, meil on tasandil liigub kolm punkti eri sihtides ja eri kiirustega. Nii. Ja küsimus on, kas alati peab juhtuma, et need kolm punkti satuvad ühele sirgele. Kas need kolm punkti peavad sattuma ühele sirgele? Nii. Ja täpsemalt siis me eeldame, et need punktid on juba lõpmata kaua jooksnud mööda seda tasandit, jooksevad praegu ja jooksevad ka tulevikus lõpmata kaua. Ja küsimus on selle kohta, kas selline hetk peab kindlasti leiduma, kas siis minevikus, antud hetkel või tulevikus, et need kolm punkti satuvad ühele sirgele. Et üks kõik, kuidas ma teile neid esialgseid punkte ja nende liikumisvektorid ette ei annaks, et nad kindlasti kas siis peavad sattuma ühele sirgele või siis võib vahel juhtuda, et ei pea. Ja ülesandel on siis kaks võimalikku vastust, jah või ei. Kui te arvate, et vastus on jah, siis ma küsin teie käest tõestust, et miks suvalise algkonfiguratsiooni korral peab niisugune hetk leiduma kunagi, et need kolm punkti ühele sirgele sattuvad. Või kui te arvate, et vastus on ei, siis ma küsin teie käest ühte konkreetset näidet, konkreetset konstruktsiooni kolmest punktist, nende asukohtadest ja liikumisvektoritest, nii, et need kolm punkti ei pea olema ühel sirgel, ei minevikus, olevikus ega tulevikus. Paneme siis selle video selle koha peal kinni, mõelge natukene ja kui olete kas lahenduse välja mõelnud või tahate väikest vihjet, siis pannage see video jälle käima. Ja tere tulemast siis tagasi. Loodan, et saite natukene mõelda ja mõtlesite midagi head välja. Niisuguste ülesannete puhul on lahendama hakkamise esimene samm alati see, et võtad ette paperi ja pliiatsi ja hakkad joonistama. Ja joonistadki niimoodi punkte ja katsud siis mõelda, et mis moodi nad võiksid ühele sirgele sattuda. Ja kui satud otsa niisugusele konstruktsioonile, kus tuleb välja, et nad ei pea ühele sirgele jõudma, siis on meil olemas kontranäide. Ja kui me seda kontranäidet kuidagi leida ei suuda, siis loodetavasti me saame selle näite joonistamisest ja selle näite otsimisest mingisugust aimu, miks seda näidet ei leidu. Ja enamasti, kui seda ülesannet lahendama hakata, esimene mõte, mis pärast paari esimest niisugust skitsi tekib, on see, et nad ju ikkagi peavad kindlasti ühele sirgele sattuma. Võtad mingisugused punktid kätte, hakkad neid kuidagi moodi jooksutama mööda tasandit. Ütleme, võtame siit ühe punkti siis näiteks kuidagi siit ja las tema siis jookseb siit ja teine siis las jookseb meil siis kuskil siin all näiteks sinna ülesse poole mingisuguse kiirusega. Ja siis kui me hakkame mõtlema näiteks selle peale, et vaatame siis seda sirget, mis need kaks punkti siis määravad. Ütleme, see sirge jookseb siit mööda seda sirget. See punkt jookseb mööda seda sirget. Meil on siis niisugune sirge ja kui nad on natukene liikunud, siis nad on sellise sirge peal ja natuke liikunud sellise sirge peal ja natuke liiguvad, siis nad on siin sirge peal ja siin sirge peal ja siin sirge peal ja
siin ja noh , enne veel ajaloos olid nad kuskil seal sirge peal . Nii et need sirged , mille peal kaks punkti asuvad , hakkavad ennast justkui siin tasandil niimoodi ringi pöörama . ja esimene mõte , mis siis tekib , on see , et noh , et see kolmas punkt peab ju kuidagimoodi nendele sirgetele ette jääma . Et kui need sirged , mis siis kõik seda tasandit pidi või seda tasandit katavad , noh , selle tasandi lõpuks nagu täis panevad , siis peab ju leiduma niisugune hetk , kus see kolmas punkt on ka selle sirge peal . Osutub , et see mõte ei ole õige . Ja milles on probleem ? Probleem on selles , et see kolmas punkt ju ka liigub . Et olgugi , et kui need sirged , mis kahe punkti poolt määratakse , tõepoolest kogu tasandi ära katavad , siis see kolmas punkt võib ju tegelikult igal hetkel noh , siit eest ära joosta sellel sirgel . ja nüüd ongi küsimus , kas me suudame kuidagimoodi selle kolmanda punkti panna jooksma niimoodi , et ta saabki nendel sirgetel eest minema , mis siin mööda tasandit ennast ringi keeravad . mõelge natukene selle peale , pange korraks see video seisma ja vaadake siis , kas te suudate noh , selle jooksva kolmanda punkti konstruktsiooni niimoodi ära lõpetada , et need kolm punkti ei pea kunagi ühele sirgele sattuma , või suudate te ikkagi põhjendada , miks see kolmas punkt peab kindlasti sellele pöörlevale sirgele ette jääma . pange siis video korraks kinni ja tulge tagasi , kui olete natukene nuputanud . ja tere tulemast tagasi ! ma loodan , et te saite natukene veel mõelda selle ülesande üle ja et te mõtlesite lahenduse välja ja proovime siis ka nüüd koos lahenduse kokku panna . Üks asi , mida veel ülesannete lahendamise juures sageli kasulik teha on teha endale elu lihtsamaks . Ja selle ülesande juures saab elu lihtsamaks teha niimoodi , et panna tähele , et ühtlase sirgjoonelise liikumise erijuht on tegelikult see , kui punkt on paigal . seega me võime ülesande , noh , kui me otsime vastavat konstruktsiooni ülesande tingimusi rikkumata , võime teha niimoodi , et me ütleme , et üks punkt on paigal . teisi punkte ei saa paigale panna , sest need punktid peavad kõik liiguma eri kiirusega , kui üks liigub kiirusega null , siis teised peavad ikkagi liikuma mingisuguse positiivse kiirusega . aga olgu meil siis siin jah , üks punkt , mis on paigal , ja paneme teise punkti noh , liikuma siis näiteks mööda mingisugust sirget , mis ei tohi seda punkti läbida , eks ju , sest muidu satuksid kaks punkti mingil hetkel ühte punkti ja kolm punkti seega ühele sirgele , aga paneme siis teise sirge siia niimoodi kõrvale , paneme ta siit niimoodi alla jooksma ja mõtleme selle peale , mismoodi nüüd seda kahte punkti ühendav sirge käitub . ja see sirge hakkab siis käituma niimoodi , et ta keerab siin ennast ümber selle seisva punkti niimoodi , jah . et ta alustab noh , sisuliselt vertikaalasendist enam-vähem peaaegu ja keerab ennast siis teistpidi , keerab ennast noh , lõpuks siis jälle enam-vähem vertikaalasendisse tagasi . ja nüüd , kui meil on tarvis panna siia jooksma see kolmas punkt , siis kas me suudame panna selle punkti jooksma nii , et ta alati sellel sirgel eest ära läheb ? ja natukese mõtlemise peale on lihtne aru saada , et tegelikult suudame küll . paneme selle kolmanda punkti noh , näiteks horisontaalse sirge peale ja valime sellele punktile niisuguse liikumise , et näiteks sellel hetkel , kui see mööda vertikaalsirget liikuv punkt on siin , nii et meil tekib niisugune sirge siia , siis paneme selle kolmanda punkti siia . siia niimoodi sellest punktist vertikaalselt alla , nii et need kolm punkti kindlasti ühele sirgele ei satuks . ja paneme selle sirge siis tulema näit- , selle punkti tulema siit vasakult ja liikuma paremale , nii et kui see esimene punkt alustab siit ülevalt , see punkt alustab siit kaugelt vasakult , nad kindlasti ei ole ühe sirge peal , nüüd sellel hetkel , kui see sirge keerab ennast horisontaalseks , siis see punkt on siin turvaliselt all , ei asu sellel sirgel , ja nüüd ta liigub edasi sinna parempoolsesse pooltasandisse ja need pöörlevad sirged , mis siit tulevikust tulevad , ei pööra ennast enam selle punkti peale . nii et tõepoolest , see punkt suudab alustada vasakust poolsirgest , liikuda kriitilisel hetkel üle selle kriitilise sirge
Joo, jatkata paremmas puolisirkes niimoodi, et need kolm punkti kunagi ei minevikus, olevikus ega tulevikus ühele sirgele ei satu. Ma joonistan ühe teise konstruktsiooni veel, mis mulle endale isegi natukene rohkem meeldib ja millest on võibolla natuke kergem isegi aru saada. Me võtame ühe erikülgse kolmnurga ja võtame niisuguse klassikalise kolmnurga küljepikkustega 3, 4 ja 5 ja paneme punktid liikuma mööda selle kolmnurga külgedega määratud sirgeid. Noh, ütleme siis, käsi läheb pilt. Paneme siis siit ja siit, nii, ja siit, nii. Ja alguse hetkel paneme siis ühe punkti siia tippu, teise punkti siia tippu, kolmanda punkti siia tippu ja anname neile niisugused liikumisvektorid, et see punkt liigub siis kiirusega, noh, 4 ühikut minutis, see liigub kiirusega 3 ühikut minutis, see punkt liigub kiirusega 5 ühikut minutis. Mis tähendab siis seda, et kui me vaatame seda liikumist terve minuti, siis see punkt jõuab minutiga täpselt siia, see punkt, mis alguses oli siin, jõuab täpselt siia ja see punkt, mis oli siin, jõuab täpselt siia. Nii et selle minuti jooksul need kolm punkti ühele sirgele ei satu. Mis juhtus enne seda minutit? See punkt oli selle kiire peal, see punkt oli selle kiire peal ja see punkt oli selle kiire peal. No jällegi ei saanud ühel sirgel olla. Ja pärast seda minutit see punkt läheb selle kiire peale, see punkt läheb selle kiire peale ja see punkt läheb selle kiire peale. Need nad jällegi ei saa sattuda ühele sirgele. Niisugune ülesanne minu arust oli päris kena. Ma loodan, et teile ka meeldis. Ja kohtumiseni järgmistes ülesannetes.